Shalom, mejuah-juah man banta kerina, kam si ikelengi Tuhan, bage pe si ikelengi kami. Terpuji termulia Tuhan i bas paksa enda, alu sengaja ipake kami uis enda, erkiteken i bas minggu enda pe kita ercakap denga kerna orat nggeluh. Tentu sekalenda orat nggeluh selaku anggota GBKP, i ja tema renungenta adalah erbudaya ras erkiniteken. Tentu i bas enda pake kami uis Karo si tentu melambangken kerna uga kita sebagai anggota GBKP punya orat nggeluh, ya, si tentuna e ncidahken buah kinitekenta ka pe. E maka sope kita bengket ku bas renungenta, mari siangkatken lebe, lit jenda dua ende-enden guna siangkatken jadi pujinta man Tuhan, rikutken buku PJJ-nta. Senang ukurku jumpa ras Yesus, e maka kari iterusken enggo kenca seh i bas paksana. Senang ukurku jumpa ras Yesus, senang ukurku, haleluya. Rasa lalap ateku ras Ia, senang tetap ras Yesus Tuhanku. Haleluya, glory, haleluya, glory, ersurak-surak puji Tuhan. Haleluya, glory, haleluya, glory, puji Yesus rasa lalap. Sekali nari siendeken. Senang ukurku jumpa ras Yesus, senang ukurku, haleluya. Rasa lalap ateku ras Ia, senang tetap ras Yesus Tuhanku. Haleluya, glory, haleluya, glory, ersurak-surak puji Tuhan. Haleluya, glory, haleluya, glory, puji Yesus rasa lalap. Oke, puji Tuhan. Salah sada orat geluhta adalah tetap muji Tuhan. E maka, sope siterusken ka i bas kita nehken renungen, rende ka kita, kita Ende-enden nomor 218, siendeken kari bait 1 ras bait 2, enggo kenca seh i bas paksana. Enggo kenca seh i bas paksana, radu ras me kita rende kerina. Sipuji gelar ni Dibata, ria cawir dage ban soranta. Si bas Berita Si Meriah, perukuren tetap ni ergiah. Bas si la kami ternilah, si mbaru la madi petura. Enggo kenca seh i bas paksana, si penangki me dage totota. Bersih ras bulat ban ukurta, maka serta kangka bas kerajana. Si bas Berita Si Meriah, perukuren tetap ni ergiah. Bas si la kami ternilah, si mbaru la madi petura. Oke, puji Tuhan, i bas kita enggo penangkin ende-endenta man Tuhan. Sope kita megiken renungenta, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Toto kita. Ipuji dingen ipermuliaken kami Kam Tuhan i bas paksa enda. Enggo ka kami ipepulungndu arah media kami, guna ras-ras kami megiken renungen PJJ kami minggu enda. Kam si erkuasa erkelangken kemahenNdu, Kam si erkuasa erkelangken kerina media kami, gelah kataNdu banci begiken kami, renungken kami, bage pe pakeken kamilah bas geluh kami. Bujur Tuhan, ngerana Kam man kami Bapa, sebab i bas Jesus Kristus kami ertoto dingen erpengendes man baNdu saja. Amin. Ya, perpulungen si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami, dua ayat i jenda si jadi palas renungen PJJ-nta i bas paksa enda, ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 17 ayat 22 seh 23. Bagenda nina Kata Dibata, iogeken kami guna kita kerina. Tedis Paulus i lebe-lebe sidang Areopagus jenari nina, "O kalak Aten, enggo kuidah maka kam kalak tutus tuhu-tuhu i bas agama. Sebab asum aku erdalan i kutandu enda, janah asum aku ngenen-enen inganndu ersembah man Dibata, kuidah sada ingan persembahen si lit tulisenna, 'Man Dibata si la itandai.' Dage, Dibata si isembahndu, si la itandaindu e, e me ateku kupetandaken man bandu genduari." Seh jenda kata enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami, selaku sekalak si enggo meteh kuga arusna muji Tuhan. PJJ-nta minggu si lewat enggo isehken man banta meke. E me banci alu rende, banci ka alu landek, ntah pe banci ka kita alu rende las landek muji Tuhan. Maka e menggambarken kita enggo memahami erti kegeluhenta erkiniteken alu makeken bagin budaya pe. Jadi rende, landek, itu bisa menjadi bagian untuk memuji Tuhan. Rende janah landek e pe banci ka sipakeken guna jadi dalanta muji Tuhan. Nah, enda me si ikataken ka pe bagi semalna lit istilahna inkulturasi, me bage. Makiken budaya, bagian-bagian budaya e dalam rangka kita meritaken Berita Si Meriah, ntah pe nehken keleng ate Tuhan, nehken kerna kerina si ngena ate Tuhan i bas kegeluhenta. E maka mehuli pe akap kami, adi sekalenda renungenta adalah erbudaya ras erkiniteken. Tentu erkiteken gerejanta adalah GBKP, Gereja Batak Karo Protestan. Tentu budaya Karo enda si perlu sikedepanken. Bage pe enda sada erkiniteken i soal iman. E maka ibalengi kami sekalenda percakapenta adalah uga kita erbudaya, uga kita erkiniteken. Ya, la kari sipebegesi kerna adi ras ogenta ndai je katakenna Dibata si la itandai. Ya, karena kita sampai kepada satu pengharapan, bagaimana kita berbudaya, bagaimana kita beriman i tengah-tengah kegeluhenta ras kalak si deban. Ya. Nah, kai kin ertina budaya? Perpulungen si kelengi Tuhan, sederhanana si banci sehken kami man banta. Budaya ntah pe kebudayaan e reh arah kata Sanskerta nari e me budaya. Nah, enda sada bentuk jamak arah bentuk ntah pe si kataken arah kata budi atau budia atau akal, ya. Adina banci kataken kami bahwa enda lit kawitenna ras budi ntah pe akal ntah pe kepentaren manusia, tentu kita. I bas ranahna kita manusia, me bage, jenda lebe. Nah, e maka kai ka ertina kiniteken ntah pe iman? Perpulungen si kelengi Tuhan, adina ipalasi kami ku bas Heber 11 ayat 1, adi bas cakap Junanina kiniteken e adalah pistin ntah pe pisteo, si ertina e me penggejapen erkiniteken man Tuhan. Tentu arah si e banci siidah. Lengkapna ninaken i bas Heber 11 ayat 1, erkiniteken ertina tek nandangi kai si iarapken kita, tek kerna si la idah. E kap maka maksudna ndai penggejapen erkiniteken man Tuhan. Kiniteken e kap palas kerina si la idah kita, tapi banci sigejapken ntah pe banci sinanami bas kegeluhenta. Ya, nah, berbicara tentang itu, dia berbicara tentang iman. E maka arah pengertian enda teridah man banta, maka lit kap bedana memang antara budaya ras kiniteken, ntah pe ras iman ndai. Sada dampar ercakap kerna pemeteh ntah pe kepentaren manusia, kengasupen-kengasupen si lit i bas manusia, e budaya ndai. Tapi sada dampar ercakap kita erpalasken kerna sada kiniteken man si Mada Kuasa. Si tentu benang merahna jenda si perlu me bage. Kawitenna duana, ya. Benang merahna si idah kami jenda adalah kepentaren si lit i bas manusia, i bas aku, i bas kam, i bas kita e, si gejapken rehna i bas Tuhan Dibata nari, si iteki kita, yang kita imani. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, rikutken bahan ogen renungen PJJ-nta ndai, enggo ras-ras kita pepayosa, maka i bas teks renungenta ndai kataken bahwa Paulus asum ia i daerah Aten, ya, ntah pe daerah kalak Aten, seh ia ku daerah Areopagus, ya, daerah i je si cukup tinggi nilai-nilai budaya ras kiniteken, atau pusat pendidikan dan pusat pengajaran budaya iman dalam kehidupan mereka. I jenda reh nina Paulus ndai idahna. Di situ dia memahami bahwa orang Aten enda, kalak Aten enda, kalak si tuhu-tuhu tutus i bas eragama, rikutken agamana, me bage, rikutken kinitekenna. Sada perpulungen si kelengi Tuhan. I jenda tentu enggo sidah kita me bage, sipahami nge. Ya, ras-rasa di sejarahna nai antara kegeluhen budaya ras kiniteken e sada nge megati pe gejapkenna. Aturen-aturen budaya ntah pe adat e berlaku bas agama. Aturen agama e pe berlaku nge bas aturen budaya. E kam pe si terjadi bas kegeluhen kalak enda me bage. Nah, i bas enda me nuate Paulus atena masuk dalam kehidupan orang Aten ndai. Bengket atena ku bas kegeluhen kalak Aten ndai. Tapi ijagana, budayana, ntah pe adatna pe terjaga alu mehuli, kegeluhen kinitekenna pe terjaga alu mehuli, saja kai kin si jadi kesikelna, itu dia sampaikan alu mehuli, me bage. Jadi sidah jenda. Ya, Paulus ikatakenna ndai, gelah ola tempa kari mencolok kal bahwa dia memang mau tujuannya hanya untuk itu saja. Katakenna, sanga aku ndai erdalan-dalan. Ya, kuidah i bas inganndu ersembah-sembah jenda. Bahkan bandu ka pe inganna, ya, semacam ingan ersembah, ntah pe nehken persembahan, rikutken kiniteken kalak Aten ndai bage. Bandu kuidah je lit je tulisenna man Dibata si la itandai. Me bage. Jadi la kami sepandang nai gati, iyo, ke kamu kaban ka kena bagah ka. Iyo, disembah kena pe Dibata si la itandai kena, buang e, kurang bage, la bage. Seorang yang punya budaya yang baik, yang punya iman yang baik, ketika perilakunya di tengah-tengah orang yang berbeda iman, berbeda, mungkin pe sikataken berbeda budaya dengan dia. Ya, Paulus ncidahken biak si mehuli. Sebab kesikelna adalah mpekena-kena kegeluhen kiniteken kalak Aten ndai. E maka nina Paulus, "Dage, Dibata si isembahndu, si la itandaindu e, e me ateku kupetandaken man bandu genduari." Jadi sampai di situ ya, memang teks kita tidak meneruskan tentang apa maksud Paulus tentang Dibata si la tandai enda. Memang banci kang sikembangken ku je. Tapi sekalenda kita ercakap kerna erbudaya ras erkiniteken. Jadi di sana Paulus bisa memakaikan, pakaikenna kesemalen-kesemalen ntah pe budaya kalak enda ndai guna banci nuriken kerna kegeluhen kiniteken. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, adi arah dampar budaya kalak Aten enda, enggo me ieteh Paulus maka lit kap Dibata si isembah kalak enda. Jadi Paulus menangkap itu, buatna si me bage. Tapi la lit kengasupen kalak Aten guna nandai Dibata e alu payo. Kan berbeda je ras konsep Paulus me, di Paulus dia kenal. Dibata si tandaina adalah i bas Yesus Kristus si sembahna, Dibata si perkeleng, Dibata si nepa ia, Dibata si tetap masu-masu ia. Nah, i je me perlu ipakaiken Paulus palas kiniteken si benar guna banci mabai kalak si deban nggeluh i bas kebenaren Kata Dibata, nggeluh i bas kiniteken, hidup di dalam iman. Nah, salah satu je katakenna bahwa Paulus punya kehendak, Paulus punya kerinduan dalam penyertaan Tuhan, supaya orang-orang Aten itu juga mengerti yang dia sembah. Tapi carana banna mehuli, ya, carana banna mehuli. Teridah je kepentaren Paulus erkiteken kuasa Tuhan si lit i bas ia. E maka icidahkenna maka iergakenna pe budaya kalak enda ndai, ntah pe adat istiadat kalak Aten. E me kesemalen lako nembah Dibata. Ya, iergakenna lebe si e, Tapi jem masuk ia gelah banci mpetandaken Dibata si la itandaina. Aku dendu sentabi bas enda kam orang tua kami me bage. Lit kap bas kita kalak Karo bagenda ka carana kadang-kadang. Bagenda ka si jadi persoalan maksud kami, ya, soal cara ndai. Kadang-kadang dendu banci gara-gara sen 100 rupiah ersoal kita me bage. Erkiteken kai? Soal cara. Carane kin enggo ka la pas. Me bage. Carane enggo kap nokoh. Me bage. Mbelin kal e kepeken, mekelek kal e ngaruhna. Ya. Tapi adi mejile ka si ban carana, bicara kin duit ndai, banci kari adi la mejile 100 perak pe la berekenna. Tapi adi mejile ka si ban carana, tungtungkenna pe kerina banci. Soal cara, ternyata penting. Hal ini ternyata sangat kontekstual dengan Alkitab kita mekin, pustakanta pe bage. Maka Paulus makeken si enda. Nah, arah si enda perpulungen si kelengi Tuhan, ate kami ngingetken kita. Kalak si erbudaya ntah pe kalak si eradat dingen meteh uga orat nggeluh i bas kegeluhenna. Tentu caranya lako mandang mpekena-kena alu cara si mehuli. Kita masih berbicara soal budaya, ya. Me lit kuan-kuan kam orang tua kami, bagi si mekmek nipe bas page. Ya, bage. Nipe mate, page le ceda. Bagi si ngerintak buk i bas tepung. Buk ndai pe dat, tepung ndai pe la ka ceda. La ka retak buk ndai, me bage kin. Banci ilakoken. Cara. Teknikna, me bage. Tentu si enda jadi sada pergumulan man banta. Paulus meteh maka bangsa-bangsa si deban, orang yang sekitar Aten itu, membanggakan orang Aten, memujikan orang Aten. Maka la mis je rendahkenna kalak enda mekin, ya. Wah, kin bage hebat ning kena kepeken Dibata si sembah kena pe la tandai kena, lang. Adi e ibanna kan langsung dapat penolakan kan? Mendapatkan penolakan. Tapi Paulus memakaikan cara yang benar. Nah, kehidupan budaya yang dia pahami selama ini, ketika itu ada percampuran dengan kegeluhen kiniteken si benar, menghasilkan sikap yang benar i tengah-tengah kegeluhenna. Ya, menghadapi orang yang berbeda dengan dia, menghadapi apa yang menjadi permasalahan, untuk mau memperbaharui satu yang salah, mpekena-kena si la benar. Ternyata si enda pe harus ipakeken. Maka bagem kekelengen Tuhan, kekelengen kami, bagenda-bagenda min sibahan i bas kegeluhenta enda, maka kegeluhenta enda payo. Payo dalam erti kata, nggeluh kita i bas budayanta, nggeluh ka kita i bas kinitekenta, semaka akan lebih baik kehidupan budaya itu didasari oleh iman Kristen kita. Ya, apai kesemalen-kesemalen si la cocok pemana ras Pustaka Si Badia rikutken kita enggo Kristen pemana mungkin lanai siterapken. Nah, tapi si penting memang je dalam rangka inkulturasi ndai bage kin. Uga kita maka banci, ya, i bas kegeluhen kiniteken pe, ya, kai si bas budaya pe la ka bene, la ka ceda, mungkin si buat e. Ya, intina si buat je. Maknanya yang penting di sana me bage. Tentu si kerina tujunna kai, gelah semakin terpuji Tuhan, semakin termulia Tuhan. Perpulungen si kelengi Tuhan, Paulus enggo nandai Dibata alu payo. Dia mempercayai Tuhan dengan benar. E maka kesikelna pe kalak ayat Aten ndai pe uga maka banci benar ka min penandaina. Bage min sikapta, kam, aku, kita kerina. Sebagai sekalak kalak Karo i tengah-tengah gerejanta atau sebagai seorang yang punya budaya di dalam GBKP ini. Suku kai pe kita, sabap genduari GBKP enda erbage-bage suku me bage. Suku apai pe kita. Biarlah semua budaya yang benar, yang baik, yang ada dalam kehidupan kita itu, kita pakaikan, terapkan dengan iman percaya kita, supaya orang lain juga mengenal Allah yang benar itu. Nembah Dibata alu payo. Jadi prinsip-prinsip lahiriah rikutken si enggo iajarken orang tuanta ndube sehubungen guna nggeluh alu budaya kegeluhen si mehuli. Baiklah itu kita teruskan, kita kembangkan. Ya, apai ka ipalasi i bas penampat Tuhan, i bas keleng ate Tuhan, erpalasken kata Dibata, seharusnya lebih baik lagi. E maka ola lupa. Ola kal kita ndigan pe lupa, maka i bas erkiniteken, ntah pe i bas kita ergereja, khususna i bas GBKP enda, tetaplah, ya, ola kita anti, ola kita artina tidak peduli guna makeken prinsip-prinsip budaya Karo, prinsip-prinsip si la bertentangan ras kegeluhen kiniteken, maka kerinana erdalan alu mehuli. Kami salah sada si pepayo kami dalam rangka aplikasina bagenda. Ya, sebagai bagi penutup renungenta. Tentu lit enggo sipelajari piga-piga minggu enda mekin. Lit kata si gelarken adalah rakut si telu. Tentu e me pengerakut kesertaan, me bage. I bas kegeluhen budaya kalak Karo, termasuk pe pengarapenta i bas kegeluhen erkiniteken. Rakut si telu, mehamat erkalimbubu, medes ersenina, metami eranak beru, ipalasi i bas budaya kiniteken kekristenan, e me kasih. Tentu arah e kita mewujudkenca salah sada. Mungkin melala kari si banci siban carana, gelah arah budaya enda kinitekenta teridah, arah budaya enda pe Tuhan terpuji. Tapi arah rakut si telu enda ban kami lebe. Kita selaku kalimbubu, kami Ginting Manik, ya, bebere Barus, ntah apai ka kam sekali umpamana kami kalimbubundu, ntah kam ka sekali kalimbubu kami. Tentu dikatakan bahwa selaku kalimbubu, me bage, bahanlah maka kita pe dungna jadi meherga iakap anak berunta. Gelah banci mehamat ia man banta. Sipakekenlah kesempaten si lit alu mehuli e guna mandang, guna mpekena-kena i bas si kurang mehuli. Tapi ola lupa kerna cara ndai, ya. Bas kita kalak Karo mekelek denga kal e. Selaku kalimbubu, nai me bage. Ini kan kalimbubu ini kan punya porsi yang tinggi dalam kehidupannya. Bicara kin ngerana ndai katana kata gung. Kata keputusan, kesimpulan. E maka gelah banci bage kita pe sijaga ka kegeluhenta, gelah anak berunta pe mehamat man banta, janah kita pe ihamatina, kita pe banci tuhu-tuhu lit ngaruhna nandangi ia. Bage ka pe dungna anak berunta pe ersuruh ukurna, guna banci erbanca kita pe tetap mehaga i bas kegeluhen. Bangga ia, enda kalimbubungku. Labo erkiteken soal jabatenta, soal statusta, soal kebayakenta, ya. Tapi erkiteken gejapkenna keleng atena. Kenapa? Karena kita sudah hidup dalam kekristenan. Budaya kita ribuan tahun yang lalu mungkin pe banci sikataken orang tuanta enggo ngajarken si e, apai ka nggeluh i bas kata Dibata. Mehamat erkalimbubu. Adi bas dampar senina, kita selaku senina, bage sikembangken ia sebagai sembuyak, senina sepemeren, separibanen, sepengalon, ras i bas, kai gelarna, i bas tutur si ikataken tegun senina ndai, bage. I jenda iajuk kami kita kerina. Sentabi dina jenda kari perlu itambahindu kam orang tua kami, si turang kami, si meteh kerna si enda lebih dalam, bage. Si konsep si kupahami mungkin banci bagenda. Seninanta e kap jadi temanta guna arih-arih lebe. Sope sisehken sura-suranta man anak beru, ntah pe man kalimbubunta. E maka siupayaken sijalinlah hubungen si mehuli ras seninanta e. Maka dungna kai si jadi sura-suranta ndai banci tersehi alu mehuli, banci sisehken man anak beru, man kalimbubunta. Adi kataken medeser senina, berarti kita pe mesikel rusur mpekena-kena seninanta. Adi bas budaya pe bage, tentu pengarapenta i bas kegeluhen kiniteken pe bage. E maka mari sipepayo seninanta umpamana. I bas gerejanta GBKP enda, si enggo ka ndekah umpamana mungkin lanai idah ia bas kegeluhen kiniteken. I bas dahin-dahin budaya, mungkin perlu ka kita, ya, menungkunlah kerna si e. Ngoratisa, morat kita kerna si e, bage. Semaka seninanta ndai pe igejapkenna keleng ateta tersampat ia. Nah, enda kap kami contoh sederhanana. Si terakhir, selaku anak beru. Ya, adina aku sebagai anak beru, umpamana, sekali i bas jabu Barus mergana. Kenca bage i bas jabu kalimbubu bena-bena kami tah pe puang kami kalak Tarigan enda. Baik Tambah, Sahing, Tambun, bage kira-kira mikin, ras terusna. Si jelas, kam kekelengen kami, kalimbubu kami si empat merga, seh ku puang nu puang kami si lima merga umpamana. Bicara kin aku sebagai anak berundu ndai, kuusahaken min maka kucidahken aku mehamat man bandu kalimbubu. Kuusahaken min maka kupesikap kal, kudukung kal dahin-dahinndu kam kalimbubu kami. Gelah kam pe mehaga, kam pe terhormat i bas jelma si nterem. Dungna dahinndu pe banci erdalan alu ratur, erdalan alu mehuli. Tentu i bas kegeluhen kiniteken pe salah sadana ola ka kita lupa. Adi kita anak beru, kam anak beru, bicara kin ndai kerja ndai, benaken i bas palas kiniteken. Kai maksudku e? Benaken, dungi, alu rende ras ertoto umpamana. Endesken man Tuhan, bas acara-acara peradatenta, apakah riah ukur ntah pe ceda ate, bahkan kalau bisa tidak masalah. Ya, i bas situasi si lit, i bas keadaan si banci silakoken, ban renungen singkat lebe. Ya, benaken me enda acara peradaten guna perjabun anak kami, ya. Kam, pandita kami, ntah pertua diaken kami, atau bicara lit pe bas keluarganta umpamana si banci se, ogekenndu sada dua ayat Alkitab lebe je, ya, ban kita rende, gelah sibenaken acaranta enda. Kan satu hal yang luar biasa. Sehingga terlihatlah memang kita hidup berbudaya, hidup erkiniteken. Bage min orat nggeluh kita sebagai anggota GBKP, sehingga kehadiran kita tetap membawa damai sejahtera. Kehadirenta i tengah-tengah kegeluhen kalak si deban, la hanya bas kalak Karo ngenca, bas suku si deban, bas gereja si deban, tetap mabai kemulian Tuhan. Mari siinget, budaya itu adalah juga bagian dari pekerjaan Tuhan untuk membuat kita bisa mempertahankan hidup bersama dengan yang lain. Tentu i bas pasu-pasu Tuhan, termulia Tuhan arah si kerina. Enda si banci isehken kami man banta, mbera erguna Dibata si masu-masu, terpuji Tuhan. Amin. Toto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo begiken kami, renungenNdu enggo begiken kami, erpalasken kataNdu arah kemahenNdu. Kam si masu-masu kataNdu enda, gelah banci pakeken kami bas kegeluhen kami. Termulia Kam Bapa, sebab i bas Yesus kami ertoto dingen erpengendes man baNdu saja. Amin. Ya, perpulungen si kelengi Tuhan, sope kita bengket ku bas pertoton syafaatta kari, e maka rende ka kita lebe, enda tentuna sekaligus kari kita nehken persembahenta man Tuhan, tetap sibereken persembahan si muhulina man Tuhan, me bage, janah kita rende, Kitab Ende-enden nomor 354, bait 1 ras 2. Kam si mbelin, Kam terberita. Kam si mbelin, Kam terberita, Kam, Kam si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kerina si nasa. Sinalsal keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dola ku Tuhan, ngara-ngara kegeluhen. Erta-erta kebayaken i bas Kam nari reh. Kam merentah alu kuasa ras gegehndu Tuhan Dibata. Sinalsal keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dola ku Tuhan, ngara-ngara gegehndu Tuhan. Oke, puji Tuhan, bujur man banta kerina, e maka mari situtup renungenta enda alu pertotonta, ras kita ertoto. Termulia Kam Tuhan, bujur kataNdu enggo ialoken kami, ende-enden pujin kami pe enggo iangkatken kami man baNdu. Pasu-pasuNdu kerina kami si enggo muat bagin i bas megiken renungen enda. Baik orang tua kami Saitun, senina turang kami Mamre Muria, anak kami Permata KKR. Bage pe kerina teman kami kemahenNdu, pandita, pertua diaken, pertua diaken emeritus, nora-narasna kerina, Kam tetap si masu-masu kami. AjariNdu kami, Bapa, gelah nggeluh erbudaya ras erkiniteken jadi orat nggeluh i bas kami anggota GBKP enda. Termulia Tuhan arah kerina dampar geluh kami. Aloken Kam toto sembah kami, Bapa, sebab reh kami man baNdu i bas gelar Jesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami manusia, si enggo ngajari kami pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu. Seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Ya, seh jenda renungenta sekalenda, e maka pengarapen kami semakin terpuji Tuhan i bas kegeluhenta. Mari erlumba-lumba kita ncidahken budaya ras kiniteken e lit bas kita sebagai anggota GBKP. Terpuji Tuhan ras enda kerina, Dibata si masu-masu kita kerina. Shalom.